Хайырлы сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студиялы Алина Садреддинова. Бүгенге сыгарылыштың төп темалары турасында кыскасы. Көдән авылында район хакимияте карамагындагы катын-кызлар советы агзалары катнашлыгында әсәйдәр көненә багышланган сара үтте. Ошондай ук сара Эткол авылы биләмәһендә дә оештырылды. Ошы көндәрдә иң матур, иң күркәм байрамдарның береһе әсәйдәр көне үтте. Кала районда изге байрамга арнап бик күп саралар оештырылды. Әйтергә кәрәк, муниципаль районда лайыклы бала тәрбияләп үстергән катын-кызлар, гаилә усагын һаклаучылар, җәмәгать тормышында әүдем катнашучылар байтак. Улар үзләренең яшәеше менән һәр кемгә өлге булырдай. Тап шундай ханымдарды тәбрикләү сараһы яңа гына Көдән авылында үтте. Сарала район хакимияте карамагындагы катын-кызлар советы агзалары катнашты. Тулырак киләһе репортажда. Район күләмендәге бындай ҙур сара капиталь ремонт кисергәндән һуң Көдән авылы мәдәниәт йортында беренсе тапҡыр үтә. Һәм ул иң матур байрамдарҙың береһе тап әсәләр көнөнә тура килде. Залда йыйылыусы барлык әсәләрҙе муниципаль район хакимияте карамагындагы ҡатын-ҡыҙҙар советы рәйесе Гүзәл Шаһиева тәбрикләне. Бөгөн беҙ районыбыҙҙың иң матур ауылдарының береһе Көдән ауылында әсәйҙәрҙе ҙурларға, әсәйҙәрҙе ҡотларға килдек. Ауылға кереп килгәс тә күренеп тора. Төҙөк өйҙәр, матур ҡаралған ихаталар. Был инде әлбиттә иң беренсе сиратта беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙҙың, әсәйҙәрҙең роле. Шуға мин һеҙҙең барығыҙҙы ла ихлас күңелдән ҡотлайым. Көҙән ауылының әсәйҙәре иң беренсе сиратта һеҙҙе ҡотлайым. Сәхнә түренә ауылдың иң уңған, иң әүҙем әсәй-өләсәйҙәре саҡырылды. Улар араһында күп бала үҫтереүсе, мөмкинлеге сикле бала тәрбиәләүсе, тәрбиәгә бала алып тормош юлына аяҡ баҫтырыусы, йәшләй генә тол ҡалып тормош һынауҙарына бирешмәй, гөрләтеп донъя көтөүсе гүзәл заттар, ауылдаштарына 15 кешелек эш урыны булдырған эшҡыуарҙар, йәмғиәт тормошонда әүҙем ҡатнашҡан апа-инәйҙәр, ғөмүмән ауылдың абруйлы, өлгөлө хужабикәләре бар ине. Уларға рәхмәт хаттары, гөлләмәләр һәм бүләктәр тапшырылды. Сәхнәбеҙ түренә иңдәрҙән иң әсәйҙәрҙе саҡырып мендерҙек. Улар йәмғиәт эштәрендә лә актив. Ниндәй генә мероприятие булһа ла йүгереп килеп итәләр, ярҙам ҡулдарын һуҙалар. Улар ғаиләләрендә лә өлгөлө әсәйҙәр, һөйөклө ҡатындар. Ҡыҫҡаһы, ауылдың иң-иңдәре менде бөгөнгө сәхнәгә. Римма Мәжитова 40 йыл элек ошо Көҙән ауылы мәктәбенә йүнәлеш буйынса эшкә килә. Ошонда килен булып төшә, ошонда әсәй була. Тормош иптәше менән 3 улға ғүмер бирә. Ваҡытында ҡыҙыу нөктәлә ил алдындағы бурысын үтәгән 2 улын да ут йотоп көтөп ала. Бөгөн 5 ейәнгә бәхетле өләсәй ул. 38 йыл ғүмерен балаларға арнап, 2 йыл инде хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, Римма апай 1 минутта буш тормай. Пенсияға сыҡҡас, буш ваҡыт булмаһа ла беҙ үҙебеҙҙең мына ҡатын-ҡыҙҙар советына Көҙән ауыл мәҙәниәт йортонда библиотекаға килеп йыйылышабыҙ инде. Һәм мәсеткә лә йөрөйбөҙ. Беҙ иң беренсе ғәрәп алфавитын уҡып, Ҡөрьәнде аңлап, намаҙ уҡырға, намаҙға баҫып, шул маҡсат менән берләшкәйнек. Һуңынан инде беҙҙең ауыл советы менән берлектә эшләгәс, библиотека менән берлектә эшләгәс, ҡыҙыҡһыныуҙарыбыҙ күбәйеп китте, төрлө йүнәлештә эшләй башланыҡ. Шунан библиотеканың эш планына индерелгән сараларҙа ҡатнашып йөрөйбөҙ инде. Хәҙерге заманда ҡатын-ҡыҙҙың роле ҙур бит инде аның. Бала тыуғансыға хәтлек үк әсәй кеше үҙенең балаһына ниндәй булыр дип өмөт итә башлай. Шуның өсөн бына кемдәрҙең йөрәк аҫтында бәпестәр йөрөтәләр инде. Уларға теләйем ағзалары төҙөк, камил, аҡыллы булған, һау сәләмәт балалар ҡулдарына алып, шатланып тәрбиәләргә яҙһын. Олораҡ әсәйҙәргә, түҙемлерәк булырға, балалары эштә булған, йөрөгән әсәйҙәргә инде түҙемлерәк булырға, сабыр булырға, уларҙы ҡайғыртмай, һәр ваҡытта ла гел ҡыйынлыҡтарҙы һөйләмәй генә йәшәргә тырышырға. Ә балаларға инде ата-әсәйҙәрҙең, бигерәк тә әсәйҙәрҙең нескә күңелдәрен ҡайғыртмай,
исән-һау яшәүҙәрен теләйем инде. Шулай ук ошо көндәрҙә күп тармаҡлы Ыткол ауылы клубында ла әсәләр көнөнә һәм ғаилә йылын тамамлауға бағышланған матур сара үтте. Әйтергә кәрәк, бындай саралар Ыткол клубында йыл дауамында үткәрелеп торҙо. Юҡҡа ғына түгел, Башҡортостан ынйылары республика конкурсы фестивалендә 38 күп тармаҡлы клубтар араһында Ытколдар финалға үтте. Был мәдәни йорт Ыткол ауылы халҡы өсөн генә түгел, беҙҙең районыбыҙҙың бөтөн ауылдары өсөн төҙөлгән клуб һымаҡ дип әйтһәң була. Ни өсөн тигәндә, район кимәлендәге саралар бында быйылғы йылда бик күп үткәрелде. Сәхнә турына Ыткол ауылы советы биләмәһенең иң өлгөлө ғаиләләре, бәпес туйын билдәләүсе йәш ғаилә Ихсановтар, күп балалы Ҡаһармановтар, тәрбиәгә бала алып тәрбиәләүсе Аҫылғужиндар, көмөш туйҙарын билдәләүсе Әйүповтар һәм алтын туйҙарын билдәләүсе Йәрмөхәмәтовтар күтәрелде. Уларҙы ауыл советы хакимиәте һәм ҡатын-ҡыҙҙар советы ҡотлап, тәлекле бүләктәр тапшырҙы. Сараға килгән ҡунаҡтар Ыткол ауылының ижади коллективтары тарафынан әҙерләнгән матур концерт ҡараны. Милә Мәзитова, Дина Мурзина, Илназ Бикҡужин, Артем Наговицин. Яңылыҡтар сығарылышы. Ошо көндәрҙә ҡалабыҙҙың спорт һарайында полиция генерал-майоры Әмир Ниғмәтйәнов иҫәлегенә ҡул көрәше буйынса турнир үтте. Спорт ярышында Өфө, Салауат, Стәрлетамаҡ, Бирск, Нефтекамск ҡалаларынан барлығы 230-дан ашыу спортсы ҡатнашты. Бөгөн районыбыҙҙа ҡул көрәше әүҙем үҫешә. Шуның өсөндә яҡташтарыбыҙ төрлө кимәлдәге ярыштарҙың даими еңеүселәре булып тора. Был юлы ла йәш ҡыҙ һәм егеттәр һынатманы. 4 йәш категорияларынан торған ярыш бик көсөргәнешле барды. Үҙәренең йәш категорияларында Ишембайлылар араһында Денислам Шакиров, Александр Александров, Артем Клейн, Роман Берадзе, Никита Евдокимов, Асҡар Маҡаев, Борис Александров, Анатолий Горбунов һәм Александр Антонов лайыҡлы ҡатнашып еңеүсе булдылар. Ошоның менән сығарылыш тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Ошо көндәрдә ғәзиздәрҙән ғәзиз, ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле кешебеҙ, һөйөклө тормош иптәшем, яратҡан әсәйебеҙ Ҡорбанғәлиева Зәлиә Зәки ҡыҙы үҙенең 30 йәшлек күркәм юбилейын билдәләй. Шул уңайҙан яҡын кешебеҙҙе тәбрикләп, йөрәк түренән сыҡҡан иң йылы, изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Ошо яҡты, ҡыуаныслы көндә ғаилә усағыбыҙҙы һаҡлаусы тормош юлдашыбыҙға сикһеҙ мөхәббәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Яҡын кешебеҙ тормош иптәше Илшат менән бергә бер ҡыҙ һәм бер улға ғүмер бүләк итеп, бер-береһен хөрмәт итеп татыу донъя көтә. Ҡәҙерлебеҙгә бөгөнгөләй һәр саҡ көслө рухлы, уңған, кешелекле, изге күңелле булып ҡалыуын теләйбеҙ. Тик уңыштар, бәхет һәм ҡыуаныстар ғына юлдаш булһын. Ысын күңелдән һаулыҡ, мәңгелек йәшлек, әсә бәхете, ғаилә ҡыуаныстары, тыныслыҡ һәм именлек теләйбеҙ. Бөгөн һинең тыуған көнөң, көтөп алған күңел байрамың, йөрәгеңә бәхет ҡошы ҡунып, иң гүзәл йырын һайраһын. Бөгөн һинең моңдан торған көнөң, күркәмдәрҙән күркәм бер мәлең, аҡ яҙмышың һиңә бүләк итһен был донъяның барлыҡ саф йәмен. Хөрмәтле Ҡорбанғәлиева Зәлиә Зәки ҡыҙы, 30 йәшлек ғүмер байрамығыҙ мөбәрәк булһын. Тормош иптәшегеҙгә, балаларығыҙға терәк булып, һөйөнөп йәшәргә һәм эшләргә яҙһын. Яҡындарығыҙҙың ҡотлау һүҙҙәренә беҙ ҙә ихлас күңелдән ҡушылабыҙ. Бәхет, һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләк фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай.